savršena šalica za tebe? Savršena šalica ima taj funkcionalni i estetski dio. Znači, funkcionalni po meni je znači da mi stane taman kave s malo mlijeka, znači to je prilike oko 2 deci. A ovako estetski bi rekla, taj dizajn igra jako ulogu. Znači, kod ovih tičeva, uglavnom tu mi je lijepi taj moment, znači gdje on ima taj diskretni kao kljunić, repić sa zlatnim sitnim detaljima i onako izgleda profinjeno. S druge strane imam kolekciju Touch koja mi je super zato što je šalica napravljena, znači kao da ju možeš ovako kao primit, obgrlit i imaš Sličan, pa to je ta Touch, viš? Kako lijepo, leži. Da, lijepo leži u ruci i daje ti onaj moment ono kad si skuhaš kavicu i onak ju primiš i obgrliš i super ti je.